Sa usaili ilalalo langi iso semea o te leiloa pe mautinoa o Yesu lavalea na muli muli na ya te au na ia fesili o ai ea o e tau saili e ai pea o ia i o au chafa e ai pea o ia i o pua puanga a o esa valima esa ili o lo o ia fatali una o ia e maua i o le tali o mai le vai vai ia te au o le malo siwa mawae atu a e tu na o au na whapau mato atuli se tasina te lawe ai na ia pai mai ma o te mana tua ai e ai pea o ia i o au chafa e ai pea o ia i o pua puanga a o esa valima esa ili o lo o ia fatali una o ia e maua i o le tali una o ia e maua i o le tali Swafa Yesu Iria le puia leo tele ai e tai a fio ma Yesu ia oli oli o taua tase e tai a fio ma Yesu e a fio mai e tai a fio ma Yesu ua i tanu o lea waira ai e tai a fio ma Yesu ua tuputele o le poto e tai a fio ma Yesu e a fio mai e tai a fio ma Yesu La tata talo. Lo matou to mai lo fio mai langi. A matou sauni atu te misilo na whaingatau le nei paneta. E la iso matou surfanga wana oe le li e. O leo matou sa ili atua ila o fio le nei afiafi. A fio mai e tu sai ma lo wolofa ma lo fa maoni. Nganu e ina lo nganga pa ia yo matou loto mo lo matou filfilinga. A nei se la o au na wana o se fue lei lo fa matalo lo filinga lo.
Mato whalolongo lele ia e whetela i ala longa pa ia malau pumoni. Ina ia sitio mato loto mai ai lungo mato ulu. Walata le aso e te fio whalua mai ai. Waftai e sui lau whafonga mai. I lau lava swafa o mato te talo atu ai nei. Amen. O lau tūra tātou taupu I le nea fiafi whautuina tu fua le atua pepelo I tau sanga afe. Tu fua le atua pepelo I tau sanga afe. A whaina o le afe tau sanga o la tu fua I le atua pepelo. O lo inga whaina o la toia sala pa netere nei. La tātou amata tuso whalinga o la mtapu e lusi fulu a lona whai pumomoa. Nau ilo foi le angelu aluifo I le langi. Wai ate ia le ki o le tō e le ngata. Wai lona lima foi le maya ua mea tele. Wa pu e foi e ia le tarako le ngata tuai. O le tia polo lea ma satani. Wai ia fusfusia foi ate ia I tau sanga e afe. O le upu valoanga po le tusi o whatuso mea. Afe tau sanga. Mai wa pu e ai satani le tarako tele. Ona sai tia lea I tau sanga e afe. I sire tau ar whau petolu, wha pula atili. Ua lafa fo ia te ia I le tō e le ngata. Ua pupuni fo ia te ia, ma tu ina atur wha mau whai longa I ona lunga. Ina ia le toi wha seina e ia nuu. Se ia ato ia tau sanga e afe, a ma vai fo ia, e te tau ona te talaina o ia ina yaso. Mai ole toe le ngata o la tuu I satani. Le ngata I lefa mai se ia atoa ia tau sanga afe. Ona toe te talaina lea o ia ina yaso. Mua, ole ala me tau ole toe le ngata. Po le apusos le saulu whapetani. Ole upu apuso, le upu Samoa, e sau ai le upu apuso po le whasamoina le upu eleni, e tau ole apusos. Le sau mara whapetania o le apis. Whalinga le luas fulu whaipu mua. O le apusos la, o le tōle e le ngata. Ma o le tuso kene se mua whaupelua, o le apusos sa soona nunumi le larolangi ma ua ngau ngau. Se se whaitau o le tuso kene se mua whaupelua marelua. La tātou whaitau. Whai e le tua le langi ma lau langi le amtanga. Sa saona nunumi le laro langi ma ua ngau ngau. Sa au fitia fo I le moana I le poliuli. Na whea ngau yo ia I fo I le nganga o le tua. I le whangatai. Sa le eise mea. Sa saona nunumi mea uma. Sa pongi sa mea uma ngau ngau. A ua whetelai le tua le whong whetelai. Ona tū mai lea. A ngai oi le nganga pa ia le persona lon tolu. O le ala mea e tau o le melini uma. I sile tau whapetania. Sau ma le upu latina o le mili, ma le enium po le melini uma. Po le tau sanga e afe. Tau tala I le tau sanga e afe. Le afe tau sanga lea, le melini uma. A o le afe tau sanga lea, o lea o le a tu fua I lo le ali io. Le tau rako po satani. A fa pe fela pe atu tala mai. La tatu fa solo la fio ya le to tiso falinga iva. Mo mua fa upu molona lua. La tatu fa tau fa tasi ai. Fa tau. Wa ili fo ye lona to limo a ngeru le pu. Ona o I loa I leo le fitu o pa una I le langi I le larolangi. Wa tuina atu fo ia te ia le ki o le to e le ngata. Fa mo le ki o le to e le ngata u tu iai. Fa pe lua. Wa tala fo e ia le to e le ngata. Ona alua e ai lea o le asu ai le tō e pei o le asu se umu tele. Ua whapolu lingi ai ma le langi. Ona o le asu o le tō.
I sira tau ele craft lea. Le luafe sumara fitu a mata ia le whapasinonga o e wola. Uma le whapasinonga o e woti. Tulai me whapasinonga o e wola. Fili ele le se lau whasuma le whafe. Tapunia le alofa tu no le tua, ila ingo le tua. Ile Sunday loa wa whamaruina la sa leo la sau nei. Ai tu lava no i tua le lotoa, tu i tua le langi la tau ele i whaalonga lupu. Tolu ma la whatau sanga. A le teimi foi le tasi, o le wanga muli muli. Ai sawa i foi ma sau wanga muli muli. O lo ngai o i ahi le nganga pa i o le tua sa ili. Ma toe ave lava no i le lalangi. Se o ina tapunia le alofa tu no i le lalangi. Le alofa tu no le tua o le toe se ave noa. O na alea, tu la i mela i o mala fitu. E uma lo mala fitu. A fio fa lua mai lo Yesu Keriso. La sisila taua, la sol tatum tau. A fio mai lo Yesu Keriso. I la fio mai fa lua o Yesu Keriso. A mata i loa, ma le afe tausanga. Sisi tato iei. O le ala mea tupu i la se fio mai a Yesu Keriso. Toe tu mai o e uoti o ia Yesu Keriso. O le luai toe tu lea. Le toe tu lea. Mene sa tau le pofoi lea. E le aise maliu pe oti malu i le langi. Le aie maliu ma tātou pa o meile oti. Tātou te o i le tunga mau. Fo i le manavaola i le tua. A toe fo i le fuefu. I le fuefu. No le la se fio mai ei. A fio whaelua mai Yesu. Mai Yesu e mua na toi tu mai o e uoti. Ai a matai fo i nā. Ma le se lau. Ma le afe tau sanga. Loka i nai i satani. Iana e lima whepuru sumon valu la tātou whaitau wha amalumon lava. Aua tau te ofo le nei mea. Wai o mai le aso e whalong ai lona leo i lātou uma o i tunga mau. Ma lātou o mai ai. Mai aua tau te ofo. Ai sea, e ei le aso e whalong ai le tua whaivavenga. Whalong o pen whalong ai la salo. Whetalai le tua. Nama malu le tua e whio whalua mai Yesu. Mai au tau te ofo le nei mea wai o mai le aso e whalongo ai lona leo, o i lātou uma uai tuunga mau. Ma lātou o mai ai, whai pura sumuleiva. O e nā mio le lei e tu i le ora, a o e nā mio le anga, e tu i le whaasala lua lava. Fia mai Yesu, o e a mio le lei toe, tu mai i le ola. A o e a mio le anga, e tu i le whaasala. I sila tau mo te saro ne whawha pisu le ono. La tatu whai tau. Wai fio i fo ma le langi le li lava, ma le alanga, ma le leo le angiri sili, ma le pua le tua. E mua fo i ona tu mai o e uoti, o ia Keriso. E le o e uoti o i le lotu. Nena tawa whai satani, ma lo whai e satani, wha mua tatu nunga mo tatu lotu, ai ele mua Yesu. Ai sea, ele i maliu se lotu. O Yesu na maliu. Ele o se lotu le o le atoe fio mai. A o Yesu le o le atoe fio mai. Ai sea, e mua na toi tu mai. O e na soifua. A o lai fatua tua ia Yesu. A whaitata fatua tua i lotu. Fatua tua i tangata. E a fio mai Yesu. Ele mua na tato tu mai. Fa solo tato taupu mamlama lea. Lua. O e toe o e uoti e moe pea mo le isi a whetausanga. Ta ua la le whatua tua le tangata, whatua tua le whaiwheau, whatua tua le rotu, whatua tua e mea soi whangara nei. Ai le whatua tua ia Yesu e moe lava i lalo tunga mau. A fia mo mai Yesu, mo te tu mai o e na soi fua le whatua tua mwha mo Yesu. Pe tule le ainga, pe le aise ngā luenga, pe oti, pe fasioti, ono Yesu, e mua toi tu mai ono Yesu. Pe tule le tō lua. E le whatua e se tō lua po se ainga, po se whaiwheau po se lotu, e toi whatua Yesu. Lua, moe pea, i sila tau le whio ia le tua whaelinga lusfulu, pe pe lima, la tātou whaitau. Oe te toe oe uoti, e le i toe ola i la tau se ia atoa i tau sanga e afe.
o le ulua i toe tu le na, mai se i uma le leitau sanga afe, pule le tua. Tolu, e li ua tātou ola ia Keriso, si tā ua le maura ia le tua, mo mua te Salonia lea e whawha sulfitu, la tātou whaitau. O whawha se i lea o na aveina e o tātou o e ola matatoe, whatasi mai lātou iao, ina ia whitai ia i maleli i le vānimo nimo, ona tātou whatasi pēr lava lea maleli. Mo mua ko nito, sfulima lima tasi lima lua, whaitau. Whau te mai, o te tau watu ia te o toule me lilo, e le mo moe i tātou uma, a he li ua i tātou uma, le malua, e whafua se i lava le emo le mata, pe a i lia le pūwha uma, a wā e lia lava, e toe te tū mai ai e uoti ma le ola pea, e li ua foi i tātou. Amene vi e le tua. Fio mai Jesu, Mua mua te tū mai tā ua le, mua moe ni tā wha mua whatua tua Jesu. Mua moe pere au le whatua tua le au loto pala ai. E wha mua lotu. O e wha whonga lupo le tua, ai le whitalia Jesu. Mua moe pere si awhi tau sanga. Ai li ua la tau e soifua. A fia mai Jesu wha lua o lai soifua. Mai li ua o la tau tino. Ona alea, ona ave whatasi le Jesu, le au mua tu mai, la ia Jesu, au soifua, ma la tau ia le ia Jesu, au soifua, au fia mai Jesu, o la soifua lava. Ona ole le langi. Amen evi ele tua. Mai whafose i lava le emol mata, ele eise, a fia whaniro lilo Jesu. Le whapau, au ni misia le poa tai au, whafonga ai. Le fatu ma le a ona le nā satani, au mai a onga pelo, o loa fio whanio lilo mai, o le a fio whanio lilo mai Jesu. Ma le whafo se, pe a lia le pū, lona wha, e si tia le au paia. Pai tau Filipi e tolu whape luas fulu, wha mo lava whai tau. Wao tātou no moni ua i le langi lea, o lo whatali mai ei tātou i whaola, o le alii o Jesu Keriso whaipurusutas, nā te liua o tātou nei tino o leanga, ina ia whai e tātou whatatau i lona la tino matango fie, e tusa ma le mana na te mawhai ai, o le whaato i laloina o mea uma ia te ia. Nā whautu tātou tāu pule tasi pō le atua whai wawenga, le tua mamana, liua o tātou tino, a watu i tātou le langi, ma le ola e whawau. Si sirita o me lona lima. Lona lima, whano le au, a mio le anga. Whano la ua mio le anga la fio whalua mai Jesu, a lai soi fua lava. A isi a ua mio le anga, a fio mai Jesu, na o e lava e whaolai ni le langmura o le whavau, e mo motu mai, ai mo moe lava i le au, a mio le anga, la ule whatua tua. Fatase la ma la ule fatua tua la soi fule la fio mai su la fio la pea. Di sirta o me mai fanno la wa mi leanga. Ai se mau. Falinga los fur foi pe lima la tatu foi tau. A oe toi oe woti. Ele toi ola i la tau se ia toi tau sanga afe. Ora lua i toi tu le na. Falinga los fur foi pe ono. Foi tau. Ia mona wa pa ia le ua iai se tofi i le lua i toi tu. Ele o foi le pule ale tua whalua ia te i lātou, ai ave i lātou whaitau langa ale tua ma Keriso. Lātou te whai, ma tupu fo i whatasi, ma ia i tau sanga afi. Amen evi eleri. Le whamurianga le nau saunia ele tua mo e maa. Ma ia nofo tupu whatasi ma le tua i tau sanga afi. Whai me whaitau langa ale tua ma Keriso. Ia maona o pa ia le o iai stofi le luai te tū. Ta fia iai lava i le tūlanga. Ai le whaatali se i oti un tāpenga lea Samoa, o lava noa le nei. E te le sila fia o te le loa pe te paule nei o lava noa. Awa o mai e le tū lava noa mo e ma. Le langi lea, a le lalo langi. E a me o la tupu lau langi. Wutu fua ma ngao ngao. Wa nao satani ma au o le poliuli, ua feoti uma
le au a mioleanga. A fio whaalua mai Iesu, le au feola, e le whaolaina, o la langa I maunga, suli maunga ma papa. Maunga ma papa, ma fuli mai se tanu mia I mātou, ai le sina whanga, le sina sirase. Tai e le mwhai, wale aise alofa tu nau, tapunia le alofa o le tua. Tu fua, satani, le taurako, le lik tau whase, tu fua na oia, ta tia tino tangata, o tangata na, usitai ma muli lana tau whase, awa tu la fua ina oia tau sanga e, afe tau sanga. Ti sir tau e me tupu, au whasolo le afe tau sanga. Me tupu I le larangi, mai o whainga aia manu wherelei o le langi, la silsila la whiom I ale tua. La tatu whaitau whailinga sulwha, suliva, sulwalu, whaitau whamolmone lava. O le langi, wa muli atu ia te lunga o sorfunua sina, wa ofu I la tau I le ie vai sina mana. Wa alu atu fo I le pelu ma aina I lona fonga, ina ia taia ai e o nuu. O pule foi o ia te I la tau I le to ua mea, e soli foi e ia le soli ngā vine, o le to sama mafa o le tua, e ona le malosi malava, sulono. Wa ia te ia foi le swafa o tu sia I lona ofu, ma lona vai, o le tupu, ma lea lii o lii, sufitu. La uilo foi le tasi o tu I le ala, u whape atu uma wherelei le taulotoa ingo le langi. O maia, I nā, ko tāne I whainga ai, a le atua sit. I sit tau e whaasoro upu le tua. Whai tau, ia o toa ai tino tupu, ma tino tai o au tai toafe, ma tino tangata maros, ma tino sorfonua me o te ai, ma tino tangata uma, o e sa loto, a tom polonga, o tangata nuu, a toa mari. Wheola I tu e le tangata whamawalunga. O whela tangata whai manatu. Talofa o tali I le tua I lona to saa. Mai ai, ina ia o toa ai tino tupu. Talofa I tupu. Talofa I tangata e fia sili, whamawalunga, fia sa ili le mamalu. La whai ma lunch, ma breakfast, ma tina, a manu wherelei, tai, lau toa, o tangata malaros, si, te teu sole tino, talofa mea la o iai, si tau whai pe tolu sumar tolu Jeremia rufu 5, tolu o le tolu ono la tat, whai tau fatas, fasia Iova I le aso e a fua mai le tasi pito la rolangi, e o atu e le tasi pito la rolangi, e le aine e tau whaitangi tui a te I la tou, e le au fia I la tou, e whai I la tou mau taota I lungo le lele. Whamai whai mau taota I lungo le lele. Mera tau atu I la matanga o tatu sauninga, o nei sauninga e lon sauninga se loto aso fitu sa mo tō tasi. Tele foi tangata aso fitu sa mo tō tasi, po la ale ngō le lotu. Ea, e whai ma taota I lunga lau le ele aisea, nao le lotu, a ele me whai nei lo le ma tau ia Iova. Nal whalonga ele whai na ofi aisea upo le tua. Tali le tau sao le tua. Tu sa uma tangata aisea, e ambia tonu Iova. La tali le tau sao le whasia Iova. E la se whasia se aturu, e la se whasia a se tangata, a le whasia leo le whasia Iova. Awa mai e Iova le tau whea au muli mo e mau. Ina I saunia o e mau mo tato ainga. I wha mua le tua I me uma. Si tau e whau pe tonu su wha. Ai a whai whea au. La mea la o ia la tau, la tat whai tau. Leo maa moe, I tau I o, Mānalanga, o tau tai ro laf, I o tau ta whili lefu,
Wā wo yo o tau aso fasia ma tāpe a peina. O tau e pā o tau e peo le ipu mataro fie. Tolu lima. Ele maua e leo mā moe se me sola iai. Ele sao fo i tai o laf. Fe me o iai lau whainga luenga. E alanga o la tau o tātou. O lau whainga luenga le tua soifua. O tali le tua. Ele tua whamai le tua. Ele sao le langi. Iai. I la tau umai whamai tau le aso. Le ie. Nao le whaia le whire ngalo o lokta mau le langi. Ai toi tali mai tangata Iesu. Mai lea Iesu se oe. Se na mato whao ngalo suafa. Na mato whaiva venga. Na mato ngalulua mo oe. Na alu na mato wola ato mo oe. Mai Iesu. I'm sorry I never knew you. Ona o tau. Tino lea. Me feedback a se tasi o tina na siasi mai. Mai pasta i tau lela ngona lo leo. Nā le, tu e watu ele leo. Ana whamelo po ele tu e tauna leo tele. Awa le pala ai, awa le whawhe. Amen e vi ele tua. Ia whainga moni mau. Leo po leola. Ai sea, ele mau e leo ma moe se me sola iei. Ula le tele le mamalu wha sa moa ngapa ingai. Talo fo su mamalu le upo le tua, su e ai me le fionga le tua. A le la sola. Ele sao fo i se tai o laf. I si tau fo pe tolono la tatu fai tau. Ele alanga le leo mamoi. Ma le yo tai o lafu. A wau fa mo tia yo vo me ta a yo la to laf. E te me fitai e tatou. Pe a mai le upo le tua. O so mo tu fa fine ta mama tina o upu le lo fa sa ni ai o ma ai sa fa fe au tanga ta lotu so se to inga tanga o le a tali le tu e lona to sa le sile ta o me tupu a o fa solo le afe ta sanga la langi o a me tupu fa nga ai manu felelei le langi si sile ta o le vai nga le I le lalo langi lea. Tu fua ma ngao. Wana satani ma awal poliuli. Wa feoti umala awa mioleanga. Lau fai mea lilo. Le au le kea le au faa maululunga. La fa soti umai. Ai ale langi. Leu ave i tangata I loa salamo. I le tangata I le anga sala. Ai wa fa tua o salamo. Wa lofa ia Yesu ma tausi polo inga le tua. Wa fio a Yesu Keriso. E leo lotu a ona ua ofi a Yesu. O alato me whairangi. Wa watu o whabasinonga o I unga. Wa nofo tupu aile au paia whatasi ma Yesu. I tau sanga I afe. Amen e vi ele tua. Amen e vi ele tua. Feo ai whatasi ma Yesu le langi. I si tau le whailinga luas fulu whaipu e wha. La tatu whai tau. Nau I lo fo I no fo alii. Ma wala tau te e ai. O tu ina atu fo I le whamisnonga I a te I la tau. Nau I loa whaipu e wha. Nau I loa fo I anganga o e mo vai seina la tau. Ulu ona o le mau I a Yesu. Ma le fionga le tua. O e ne le ifo I le manufe ai. Po lona wha tangata. Tangata o feoti. Mali liu. Ona o le upu monia le tua ma le mau I a Yesu Keriso. La tau te le manufe ai le pule le pope. Ma le whatangata. Tu whatasi nei I le niwara ora. A tu nuu me kalesia. Pule ai le pope. Tasi raso ta pua I ai. Na o le ulua I aso le Sunday. Selfia. A o maile kiliva sima. Tu lou. Whaingo na malu a mai ki lewa si maa, mai whatu no tara tai tu funga. Ia sa ai fo ngā se o kai au po le aso lea. E o kule le aso lea. E whao ngā kule si maa o malo. E sa pese. E sa pese. Whaftai.
e whapenga le meo whaisa kangi ko whia ngalo malo ngei loko. Pau o le malamalama sa ia ke oe maunga kaso i fua maola mai ai Samoa. Ke le whaleanga se loku. E sa ia ke au whaleanga se loku. A le upu le kua le launga aku. Launga mai i whaola i fwoi au malo ainga. Upu le lofa. Whamai upu la whiong ia le tua. Wa whao ngai li ua sa kangi ia lava ia. E a vea au ngā le malamalama. E le ili ua e le kua. Ka ko so e mai ai wa whaianga au aunga. Wa lako suia le sa paki e le kua. Mai le aso fiku o le vai aso. I le aso mua. Le kau o le Sunday. O le aso au aunga i kaka whapau pau ia ni marota. O ni le atua o le la. Paala. Pato su e atu te me le kalesia la mo sano lo tuai. Fai tau atu tispa ia le sau o le tala ia paala. Wa i foi le nuu le tua tota ma e le tua. Au sira tu foi fe au o la le aso paala. Ai le lo tali. Ai sia, ono la soli le aso paala. La au na lunga le aso paala e soli le aso le tua. Wa ma lo ai se tu lo. Ma lo ai a onga na tatu soi fua maola mai ia. A whamelo po le tua te songa luenga. O lo fa pale le alofa o le tua. E tupu pēr le malamalama, se yo le aso e fio mai lo tātou ali whaola. Tātou a inga uso, o lo tausi le ulo i aso, wha malulu atu. Ke le la unga e whale angatu se lotu. E o foi tangata sa fitu ia, te le lau fitu malafa. Sa pati nei, tae lesi sa pati whai poponga. Ala upu o le tua, le sapati o le tua, e le se fe au o se aso fitu. Be tu tō tasi pe conference, po haile ingo le rotu. Ma le sapati o le tua. No lui atu sa molo watu pele. Alu a mai lau foi fe au. Alu fisili lau foi fe au. Po le ala sapati sa o le tua. A whai se whai au e matau ia Iova e tau tala sao. A whai se whai au rai su e ana mele upu le tua. Ke leo nei skius. Whasio tia i leo tā ua. Ova ma le lua se lau miliona. Tangata na whasio tia le pula le pope le temina tu lai mai ai. Le tau le Dark Ages. Whasio tia tangata i le atu Europa. O le tangata e tau sāpati, whasioti, ai whamarosia le tau singa o le aso o le pope. Le sa wai le aso sā. San, le aso le tua pa ala whapaupau o le la. Sunday, Monday, o lona tau lua i noi a stati. Mai fo ia a oti ia e alulo na ganga no for masina. Le sa wai le moon, Monday. Me la fiong ia le tua, tā lofa e lana whanau. Ma ia, nāu i loa fo ia nganga o e o vai se ino la tō ulu. Ona oai, ona o Jesu, e leo le lotu. E leo ona le lotu. Ai ona o Jesu, le mau ia Jesu ke riso, ma le a fionga le tua. O e na le ifo, amene vi e le tua. O e na le ifo. Le ifo ia te ai, i le maru fe ai, po o lona whatangata. Pa soro tātum tau. Na le ta lia fo i le whai longa i o la tau maulu po la tau lima. Wa la tau wola fo i. Ma ua whai ma tupu whatasi ma ke riso i tau sanga afe. Whai longa i maulu mo la tau lima. O lima le ai. Wha mawalunga arai loa le sa pati o le tua. Arai soli a. Tu la fono uma sfulu tasi tu la fono fa mai. Ia e manatua. Manatua i fea. Manatua i tato maulu feme le fai ai se tu lou. E le tu telinga. Fai le tua telinga i fa longo ai. Fai le tua le mafau e mafau ai. Ma fili ai i le anua. Fili e talia le upu le tua. Na le talia foi fai longa o lato mauru po lato lima.
ua latou ola fo'i no fo tupu fatasi ma keriso i tausaga e afe i se tau faupelua la tatu faitau tou te leilo e faamasinoina le laolagi e le au paia a fai fo'i faamasinoina le laolagi e outou e lē tusa e a outou o le fai faamasinoga i mea upito iti faipuitolu tou te leilo ea tatou te faamasino e agelu e lē faamasino ea i mea a le olaga nei i se a e o i agelu e faamasino e tatou amene Wer mea le fai satani o tatou. Na le alanga le li o i lotu faamasino e lesi lesi. O atu i lotu i tapua i le tua, e atu faamasino e lesi lesi. A te lo faamasino la matou lotu. Leu te lo faamasino se lotu. O leu te la unga le upu le tua soifua. E leu se upu se lotu as fitu, o le upu le tua. Fia afe ma miliona tagata le fasio tia ai. O ai tagata ia, o tagata katoliko. Tagata tu fatasi le upu katoliko le universal por tu fatasinga o tagata. Na latou tausi tu la fono le tua. Na latou tausi le sapati o le tua. Ai ofi mai loa Roma whapaupau. Ma o onga whapaupau. Fasiotir whanau le tua. Ai whamarosira tausi le ulua yaso. E a vea masa. Fasiotir tagata. Ofi mai loa. Wale na o le katoliko. Ai whapopu ai katoliko Roma. Le sau e lole ingoa katoliko Roma. Aso e kalisia ma le tausi le ulua yaso. Le Sunday. La e usu stai ma i le katoliko por. La e o tausi le asa. Ai le ilo. La e la tau te ilo le leia mamalama foi feau. E le ilo le kalisia. A le mamalama le leia foi feau. O le asa o le asa le pope. Ngau katoliko wha maoni mau ioi. E mamalama matari tonu le upu le whai atu. Mena wha mai Jesu e eila whanau la isi loto a. Tele le whanau le tua le tonu le katoliko Roma. Lai au na man wha maoni ma le le malama. A ama walalo lato loto. Ono lato talia le lupo le ola. Sua e ai. Sua e ai. Pe tele la au kopi. Pe iau tamiti a onga. Nara le alu e whaise mea onga, au te whao whani suenga kopi no le tali aresi. Nara vai atua o le tali, o le -7, to see -7. Ai le lopo wheme sa o le -7 po sapa se. Hape nara mea satani le whai o tato lotu. Nara watu a whalongo la unga lea, sau, ua leise tu la fono, ua tu ia, tu la fono e sfulu le tua e lunga le satauro. I sau foi leo ia alu la unga. Ua le aise tu la fono. Ua tu ia lunga sa tau. Ai le a onga le lei. Ai le sua le lei. La iai le mau. Ai tau tala tu la fono mose lua tu la fono. Tu la fono na tu ia e ao limo mose i lunga. Na tu fetarai le tu ia mose tusi tu la fono ia le tusi. Tusi le limo mose tusi le tusi ta ai. Tu i fafo la tu la au. A tu la fono se fulu le tua, na tu sia le ao le tua. I le angoa, i le papama, o fementu iai, tu i tonu le ato la au. Femelo po Jesu Keriso, e ma vai atu le langi ma la langi, ai le ma vai sina iota e tas. O le tu la fono le tua. Ai poto satani, sau alanga o resi tu la fono, ai sea. Femelo po fai la unga, o le tu la fono e fa masino ina i tatou. Sala me fast food foi valu, foi melo pota vita o te fia fai no finagalo. O le finagalo le tua. Lai tu tonu o tu la fono. A sili so stagata o langa o le stu la fono, o tanga fa stagata, o tanga le pelo, o tanga ni mulua. O le talia le ai. O tanga ta tua ifu e tua fa pau. O le talia le ai. Ai fa sili lo le sapato le tua. So le sapati ngata i taia. Sa pati ngata asfitu. Aso fitu tai au e mamalama te min sa welo e kalisia. Ola usili atu atu o a fena sa welo e kalisia. O a fena matai. E lei loa. A tato te mapulotu. Ai e wha mua le tua. Sili le tua. Iesu yo tato lotu. Tato te lewa ai e sta vale solfonua se tulo o mua e luma le ta vale solfonua ai mulu atu i tua solfonua. Neste me fa pena
so se tāwala se whanua e mua so whanua. Ai mulmuli mai tō tāwala. Whapena tu lau lava, le mea le tupu I lotu. Ua mua le lotu ai mulmuli Iesu. A sa tauna mua Iesu. Amen e viele tua. Wa o io le whaavahe o tātou lotu. Lusa tāneru e fitu lufu tasi ma lufu lua na tātou whaitau. Au loa tu leo le maua manu mā lōri ha te I lātou. Lua whaitau. Ina se ia fio mai le ua mai ana mua o naso. Maua tu ina atu whamasinonga I le au pa ia silsilese. Wo ina whai foi ona po ua maua mai ai le mā lō le au pa ia. Tolu to ngā whamasinonga. O lo whai le whamasinonga le langi o na po nei. I le teimi nei. A mata, wo umar whamasinonga o e uoti. Wo whasola ma le whamasinonga o e uola. E ai oe mau. Wo whasola I whora sua whamano I ngoi lunga le whamasinonga. Wo atu le langi whai whamasinonga. Wo le whamasinonga mua le apo le investigative judgment. Wo ifo nei le tusi whamaunia ma whai ungo tātou whamasinonga na whai e le tua. Ma whamaoni o le tua. Ti tilo ifo. Talo whai whiau fo ele na la unga I o I mangele. Talo whai. Ele songa ingoa I le langi. Ia kusi fo le ingoa. Le mafuanga ngā le inga le sao le langi. Ai kusi se uso ia filo. Oh, good boy filo. Whamaongi filo. Kausi sa paki le kua. Koe whakua kua I le kua. Na me sa menge vi ele kua. Lei maki o uma ma filo. Tato uma. Na whaile langi mo oe mau sa moa lo watunu pele. Ti sila tau iei. Me tupu. Au whasolo, le awhi tau sanga. Lua, le langi lea, whaia le whabisinonga lau pa ia. Manofa tupu whatasi ma keriso le langi. Soi whai, o aha mea ti tupu pēa ma ea le awhi tau sanga. Umalo le awhi tau sanga lea. Sistau. Umaloa awhi tau sanga lea, a mata le awhi, alu le awhi tau sanga. Me e tupu le langi, me e tupu le lau langi. O ala me ti tupu pēa uma le awhi tau sanga. La tatu whaitau mai ai. Ta silua, me mo mua, to e tutura wa mioleanga, a ruifo le ai pa ia, whasa se muli, la wina o I unga, susunu wina sa tani, ma le ahu wa mioleanga. La tatu whasole me umalol whiau. Tau ia tatu taimi. Mo mua, te talaina sa tani. Mana tu la tatu whaitau. Ona talaina leo satani ai le mea na pui na ai o ia. Si taua. Rafe tau sanga. Tu ina na satani. Tala mai lo satani. Tu mai la ua mio leanga. Ila. Leo la tu mai ai la ua mio leanga. Ele ina mio leanga la fiafire nei ele te au mai o ele tua. A ole aua mio leanga fai mori mau. E fa longo lupo le tua. A fa muli le tua. Fa mua manatu, fa mua lunga I manatu. Fa mai teita lupo le tua le oe na ita. E fo ia te awia lau te la vea I fo ia awia. A sau satani e fa ita o ta loto o pele ta tupua o tele tu na nau so fuanga o tele le ara sala o pele ta ula sala pele le lotu pele ta mafofonga pele ta onga pele o ta to lotu pele ta tu tai to lua ma foi fe au mai sta ta ola a mero portusio o Jeremia ai man wiel tata e fa moi me fa long lang fa tu ile tu ala ule fa tu la le I sit tau le mau Palinga los fu fe lima la tatu faitau. Oe toe woti, ele toe ola I la tau se ia a toe a fetau sanga. Ole ulua I toe tu le na. Moai, mo le awa mio le anga ma le awa sala. Tangata wa sala tangata awa sala tangata sala ia. Ele I fa tu ele sala mo. Fa ma walunga ile tua. Mena fa meru po le angeru e fai ma mori mau. Le monio le tua, ai le fai le tua fioti.
A mata mai a tamu na yel famunianga ya tamu eva a le la filfilinga. Roma lima sulua o mai le sala ma le oti i tangata uma e te soifua mai ma uola mai waleva ona yei le sala. E o mai a tātou lotu waleva na yei le sala. Ai le me fai se lotu o le toi whātū tā ua ma le tunga mau. Pa o mea tātou lotu e fai o le tanu o tātou. Amen e via le tua. Au na o Yesu perfetera Yesu ya la salo e sau ye fafo. Fa penale va venga e fai le tua. Au la ula vale la lea. O lua i toi tule na mo lato e mo moea i le tunga mau. Uma lo le afe tau sanga. Tu mai loa. Sila tau iai. Melon tolu. Alu ifo le ai pa ia. Ma le langi. Langi fou lea. Si tau le mau. Datu fai tau mai le whalinga le sutas fai pelua. Fai tau. O au fo yo Ioane na o ilole ai pa ia. O Yerusalema fo. Wa alu ifo mai le langi. Wa saunia peo se fatu ano fatane. Wa te wina mo lana tane. Ele langi o saunia le tua. Peo le a, wa saunia foi o se fatu ano fatane. Wa te eia mo lana tane. O Yesu le fatu ano fatane. O le kalesia, o le tina. A wa saunia e le tua. Ta penga le leile langi. Si sila tau meu fai e satani. Saulo satani lana whaase muli alea. Sau matangata na muli maustai a teia. Lana toe whaase muli alea. Si sila tau le me fai le tua. E tupu a satani mana au. Fai tau fatasi. E alua foi o ia e whaase inu i tu whao na langi. O koku ma koku. Fa poto ia te la tau le taua. Wa peo se ne one o le sami la tau. Le to tele. Fa mai ea. Me peo se ne one o le sami le to tele. Fa me lupo Yesu te so mata yo. E va tele la wala. E to tele ui ai. Ai talo fai tau le maraia. Mena ling to tele tangata e tau silulu i aso. Fisili so se foi fe au e matau i le tua na onga le lei po le ale sa pati. A tato fisili foi fe au kopi. Na le mea kopi ana mea au mai e le se mau. Fa melo po le tua e tau tara le mau ma le tu la fono. Mena la vatu le mau i le po ma le po e lo se mau se asofitu o le mau o le tua. Ia le surfitu fa mai Yesu ia e fa pia ina i la tu o e mau. I le angoa, i lau pumoni le tua le tama, i lau pumoni. E lo ni upu pepelo. Sa moa pepelo upu le whaiaku, o kere fiaku inu mai ngai. O upu le lewa. Mena le whanga le mau i lunga. Whanga le mau, aisa, whai kaua i lau aku ngue pele i lau whaku. Whai kaua i kaka Samoa e pele i le akua. Ma lupo Yesu e tau atu i lenga ngana ese i atu nuuma. Mo tale taimi whaongai le tua tama Samoa. Mo uma le taimi le tūlai e le pārangi e launga. A e whale liu e Samoa. Whauringa mai e le a te oe mau le tua. A e whaile file ngalo e pule le tua. Launga le lenga ngana tātou na mai e le tua. Mai e peolo ne hone le sami. Va tele. Lau tele, whai o fie. Mena linga tele tanga te tari tonu le ista. Au misia le whetalainga le tua, ma le aonga le tua, e whamanatu ele maliwa Yesu, e lo le ista. Me aso lea. I sila tau le. Reo pueiva, la tat whai tau. Wa e fo i la tau, ma folo le lau langi. Wa la tau si o mea fo i le tonga la wapi, le au pa ia, ma le ai. Wa fa perpelina mai a mai ola ma folo la langi wala to si o mia fo ile tongala wapi ale au pa ia ma le aiwa fa perpelina sira fiel ma fo ana na maliu ke riso moe ma ta u tanga sala ma lo po i sai o tato a mio tono le pisi o le mai
Whamasino lesi e pangao, tātou uma e leanga, tātou uma e anga sala. Ar pele o e mau I lumo le tua. Me le upo le tua, ina ia le whano se tasi. A wau whapelava o nā alofa mai o le tua le lalorangi. Le lalorangi wa lei loho le anga sala. Le lalorangi e ola fua. Roma e ono whapele sumo le toru. A o le oti o le tatongi o le anga sala. Tātou te mafuta mana u tātou tua a. Ai pangai sau foi le oti. A vea se atu. Whanau manai mātua. Mata noma se tasi o te li uso Samoa. O na fi mai to tikia pule le ola. O la velo to lua la verta vale le ya luai. Ai na ole la na mother in law ma to lua ma lo na fine valu masina. E valu vai aso. La verta vale hoti lo to lua hoti e tu emosiona fine. E fa longo atu la pule le ola. Ai famela na tala e paule me wa to langona ina. Famela le musunga nga pa ia e lo se me na fila ngalo ai le tua. Ma filo ia na fta te ama ia me falmai. Sa mo e ta ua. E fa nga e sa tani ta ua. E maua le loto maulalo maua le loto maulalo. Tato uma. Tato maua le loto mama fa ma Yesu amu ia le loto mama I lo atu le tua. Ai le fai tato I lo le tua. Bea fai wa pele o tato manatu mo tato loto. Ai se au nei whao ngā tā ua e satani monofili. Au tā ua le whanau e pele I lumo le tua. Nga matua au mai e le tua lo na alo e tō tasi. E le tongia le mo mau le afa Yesu. Na ia la wha I lo na alo. Ma ia tu mai se ia na uma le soifua e lungo Carvario. Aruf siri na ma fai e lau lotu, ma lotu na tau fi fa sata roino Yesu. E le ma fai. Ai sea, o le lotu na alanga fa sata roino Yesu. Lona lima, la winga o iunga. Si sira tau ele, fa linga lua surfa sumarta, sila tatu fai tau. Ta silua. Na ulo fo ile no fo ali tele sina, male te ai. O sola ese la langi mana langi o na luma. E lei lo foi se me tu ai la ua. Sulua. Lo foi e na oti o tangata anu ua toa mali o tu I lumo le tua. O na fola leo le tusi. Fola foi ma le tas tusi. O le tusi lea o le ola. Tusi o mai lo suafa maro ngoa. Le teimine nei, e le whaatali se I oti o na saunia lea. Ia la to saunia o oti o le lo se mea. Tato so e tau tala whamaunera ia le tua. A oti I tangata, e toi fo I al tangata I le fuefu na whai ai. O a mena whai ai. Ma nawa le tua I ora ponga isu. Toi whai mal tangata I le fuefu. Ma ngawa I ora ponga isu, a ver tangata mo tangata ola. A la le pelo sa tani le whai. A mena tupunga mai a paala ia ni marota. Mai a oti ia, e oti alu lo na nganga no fo le langi. Alu le langi. Le fo ula unga au auna. A paala. Ele ngata fatu le aso paala lula I aso le sa Sunday. Te la unga au na paala. A oti alu tangata le langi. A whasa o Yesu. Ma liu la salo fa ma Yesu ia la salo le tongu. Ile tunga mau la salo e. Sau I fafo. Ele fetalai. Ele alanga Yesu la salo e. Sau I lalo. Sila fia le tua. O ia o le tua na whaia mea malava. Dai tonu la salo tunga mau. Fa mai Yesu la salo e sau I fafo. O le ai tangi no tua fine le tali tonu na le lotu e le tali tonu. O na te moe e toi fio mai laso e fio whalua mai ai. Fai pusuma lua. O wha sino ina ai lea o e na oti mea ua tusia I tusi. E tusa ma ala tau amiu. Teimira nei Samoa. O ia onga sa tani le fai. Maliu le tasi o ka seni sini matua le maliu. Awa atua tai mali sua. Au mai le sua I tonu, sau mali I tonga. Whalongolongo alea. Whaku le o ka seni o ka whakafu. O la me le fai. O la ave le fonga. Le kalusanga
inga ia whamangalo ang sala. E whawhawhenga koe o e whakarosanga e whama, e kai ko kasi matūre tangata i lumana aso o whamisnonga. Wa moe lalo a whai o siosi lai wa moe, e leisa mea i fura inga o siosia, ave se sua, ma oe agapongi, mo e kakalo, mo e papkisa, mo siosi. Ulei loe siosi sa mea. A olo a inga e whainga mea ngaro koe kumai lunga umar kamiki. A moe ka ngaka, e re koe inga iku e koe whewai. Kere sama sa mo iafe meise iku, o lau mo moe la kou, ale poko sa kangi, e sau whange ngefu ka kontiano, nga whewai alea, ale alanga alea, a lai le whai al whina ngalo le tua. Ale keimi lengi, whai whina ngalo le kua. A mene vi ele tua. Saungi ka ua mone langi, vai o kako wa mio. Whamelu po pe telu ia, pa ia o tatu wa mio. Tura fono, lua papamaa. Papamaa mua le tua, o le vaha oe maa o le tangata soifua, mo lo tatu wa tua. La ta mio le ta vaha ma le tua. A o le si papamaa, o le vaha oe maa u. Vaha ta ua ma iso ta uso tangata. Mele tu la fono fa oro, ye fa yatu lo uso atua oi mete mana fa me lo uso atua oi ate oi. Amen e vi ele tua. A inga tas. Mele to ele per tome ma le per tome ina, mele to ese utaia ma se elengi. A wa tino tasi wa inga le toto Yesu keriso. Sa unge ka kore langi ma le ola e fava. Per su tolu fai tau. O vai fo i le sami e na oti sa iai, wa vai fo i le oti ma se oli e na oti sa iai, e tai tasi fo i o i la tau mwhamsinoina, e tusa ma la tau a meo. Ta tia le mano le tua. Ta tia. Pena ta mali liu le sami. Po fea meo lai su o tatou tino. E le o maua. E fai va venga le tua. I sile tau le. Le ai pa ia lea, ai saulo mo tau fa se muli a satani. La me la tupu, sau mo leo le afi mai le tua. Fa umatia i satani mana au. E le oe mau le fa umatia. Me le la mai le fe au. Ta talongo mai le nganga o le tua lo filingalo mo lo loto. Ia e sila fia mo o mala malama, i le me tupu i le tangata, e fa mawalunga, e usitai i le upu a satani, e tari tonu ia satani, ai te te le upu le tua. Pau pueiva, o na luifo leo le afi mai le tua le langi, ua susunu ina ai, ia te i lato. E leo se afi se lotu po stangata, o le afi le tua. Susunu ina la ua meo leanga, i si tau o tato vaira muli, la tato fai tau. O te apolo foi o le a fase ia te i lato, o la foina o ia le lepa afi ma le te yo, o iai le manu fe ai, ma peo feta pe pelo. E la fo iai le pope. La fo iai perfetta satani walanga o leisi tu la fono. Ala ta muli ai ai. Ta ua muli ai Yesu. Pailinga luas fulu, fai fulu. E pua raina ai i la to i le ao ma le po e whavavau. Whavavau lava. O ai ona upuia. O le atua. Fai pisu wha. Wala foina fo i le oti ma se oli le pafi. O le oti wha lua lea. Ai se tas ua iloa ua le tusi o le ola. Ua la foina lea i le pafi. Si tau mon baula apostolo petelu. Tatu fai tau. Awa sau le aso le li i peo le ngoi le po. E mawai se ina aile langi ma ngolo tele. E te ese ai fo i o mea na whai ai ina ua mu. O le lalo langi fo i ma ngaluenga. O ai o iai e sunu ina lava. Sa moa e leo se upu le tua. Nera te fia pe tuli au le kare si aso fitu sa moa. Pe wha te a hau ono le upu le tua. Te le pole hai. Ana lo se fe au se aso fitu. O le fe au le tua. E ma sta to amene. E no filfili au iau te sau te lotu le lotu le tau sin sa pati. Te le sau se tangata po se tofi. Au te sau
ono Yesu mo fafetai le tua e whaongalo tangata valea ma le anga sala whaongai ave aino na whirangalo a ia mua no uolai ma lo ainga sauni le langi le ola e whawha tatu whaitau o ro whataritali mana una watu ia ulia mai le aso le tua e te ese ai le langi ina ua mu e liu sua vai foi o mea na whaiai ina ua mu sa moa e lo se pelo lo pole tua sunu ina hita ua pe afai ta te le stai le upole tua me la fiong ia le tua ai whataritali tātou i le langi fou ma le lalo langi fou pe i o lana na wholo mai e mau ai le hami o tonu. Wera fiong ia le tua le lua no whai ngā tupu. Tau sumloro whai pēlu fultasi la tat whai tau whatas. Ia tau nuu le fiong a Iova na whai mai Jeremia. Wa o ina whātoto ina ele lau ele o na sāpati. O aso uma na ngā ai sa whai ai sāpati. E whātoto ina e tau sanga fitu a fu. Sāpati era soli satani. Wera whai wā venga le tua. Toi a o le leia satani e nofo sala tu fu e tau sanga afi toi tau si umma sa patia fa maulunga i le tua al sili la a o fea o ye le tangata o e ma ulena fa maulunga i upu le tua ma ta fai mai e pepeloa se ona o mea na o sa patia la sfituia se su mai ta ho e no se sa patia se so fitu sa patia le tua soi fua I si tau ri sa iau nono whai pēru sumalua. La tātou whai tau. Wae pēo re tū mau i o luma o le langi fou, ma le laro langi fou. O te whaia, ua wheta lai me e Iova. E wha pēo na tū mau o a o tau whanau, ma lo o tau ingoa. Saingi me e Iova. Le masina whatua vaia, ma le masina whatua vaia. O le sa pati, ma le sa pati. E o mai ei tangata umala ve ifo ma i o luma. Ua wheta lai mai e Iova. Era se upo se lotu. Au saini me ele fila ngalo Iova. Era se tusi pa ia se aso fitu. Le upu a le tua. Saini me ele tua. Ma ele tua o le masina fitua vaia, ma le masina fitua vaia. O le sa pati, ma le sa pati ea. E o mai ei tangata umalava. E ifo mai, ifo ia Iova. Ua feta lai me ia Iova au. Ma ele fai sumare lua. Dat fai tau mamunmuli. O mele nei ui ai lona sai o lau paia. O mele nei ui ai e o tausi polo inga le tua. Ma e fatua tua ia Yesu. Fai ngoha i tangata lato lotu o le au paia. Vai mai lea o le au paia. A su ele ngana e peru le winga o le upu holy haka i o. Lua upu whapetania. O le different. Fa Samoa le tau te mamala se mai. Ese. Ma le separate. Vavae ese mai. Pa pena whira ngalo le tua. Wa fili oe maa ue le tua. Vavae ese mai ta ua. Ta te o ese mai. E ese mai alo whira ngalo malo loto. Ese mai a. Ta te o ese mai la sala. Ta te o mai talia le upu le tua. Ta te ola whapa ia inai. I le upu a Yesu Keriso. E le se upu au. Na maliu Yesu. Mo oe maa u Samoa. Whape ina e la tau i lau pumoni. O lau pumoni. O lau a fionga lau pumoni lea. Samoa, whaiti tēnā lo whaafonga. Tēnā fole leia renu fōa nei te alalai. Ai tupure whatua tua. E tau longolongo le upu are tua. Whamarupu a Paulo ia e pelu. Mai oi, e saula o onga le tua. Tau te whalongo ai, i le fia ai, whanonoa ai. Pei tai e tu atu, o lo ia i la meo tonu a le tua. Whapena tātou. Whameru po tā vita tātou te whanau mai, o te whanau mai manawa lo tina marang sala. Sa moe whapena tāua. Aro po le ola.
tau mai ati oe mau. Le anga sala le tupua le ta te ifo iai le ta te wha mua moina. Tau mea ta ua ta teo ese. Mai a o onga wha sea satani. Tonu la fion ia le tua. Mar kenese tau whalinga. Toi fo i tua le kenese. Toi sau tua le whalinga. Toi fo i tua. Toi alu i luma. Toi alu i tua. Toi alu i luma. Koma taitas. Full stop. Fai long fasili. Fai upu taitas. O laina taitas. Ma taupu. Sa moro mo le mawina le alofo le tua. Mo le mawina le tamai mamoia le tua. Le alofo le nao le tua. Fa fonga le nefiafi. O upu le alofa. Lua i tu. O Yesu. Le alo le tu soifua ia i le ola. Le upu moni. Ma satani. Lucifelo. O lona taui. O le oti e whawau. O le tamao le pipelo. Mai le tu le upu moni. E toi ave ese i tā ua mai pipelo satani. Pei tai o le unga leo le paneta. Aisea, wang sala le paneta atoa. O le tua na mafua. E le o le tua. Ai o le ulua i tangata. Mo tari tonu li tau whasea satani. Whamelo pura ngata. Ui mai ai satani. Whamei o le taimi ai lute ai ai. E avea o lua pei au ni atua. Tarofa wang sala le laulangi. A o le oti. Le te tongi o le ang sala. Tu Yesu. Ilo mo Pilato. Whamelo po Yesu. O le mea lava le nei na whanau mai ai au. O le mea foi le nei na usawa i le laulangi. Ina ia o mo le mau i le pumoni. O i lato umalava o i le pumoni. E wha longo mai i lato i lo leo. Sa molo watu no pele. E i lo le wha na wale tua. E wha fonga i le pumoni. Sua su e le pumoni. Ai sea. Mato te wha longo i le pumoni. Tu to tasi Yesu. Ta wemu tangata. Aralanga tangata. Ta tala mai panapa. Le pango tau le tangata fasho tangata. Le tangata whao mea. Awa langa tangata lotu. Ta tala mai panapa. Ai avatu Yesu e fasata u. Ai whamelo pu Yesu. O le mea lava le leina whanau mai ai hau. O le mea foi le leina o saua i le raulangi. Ina ia o mori maure pumoni. Upu e te soifua mo wolai. Ma saunia i tāua. I le langi ma le ola e whawhau. Sa moa. Mo umar saunia e le tu le langi. Mo saunia e le tu le langi fou. E le toi ni loi mata. E le toi ni whawelave ni oti. Matu e tera noa nei ma se tasi uso nei ale. Au te le saurunga nei. Ma ele maliu se la to ainga lo fai. Sa moa. Au nei tau si tai tau fa se satani. Ai e ustai mo ustai le upu le ola. Tau le tau mai a Yesu Kiriso. Ta fa mo mua Yesu. Ta fa mo mua Yesu. E se a meta te toa i mea laula. Se ai faria lia lo tamalo si mea laula. O me rupu le tua. E sili le pu le alo no loto. Nai le toa na ta e leo. Toa lea Samoa. Toa lea ustai lo pu le tua. Fatua tua i le tua. Kwa umana ia foi le ola fou mo e ma. Le se se ta ue alo mai meleoti. O mai leoti ta te oti fia fia. Ai sea,
Mo mo tato tu mai ba tu mau saunia ta ua le ola fa. Talo to tasi e sui ke semana. Mai le te talo na ye no le lei. Wala te le aso fa sata ua. Au mai talo. Ai, sau le tokto le aso. Ai sea. O no le alo foi e toi. Ia sila fia le avenga la i tau awe. A saksa e tarata. La pe o ia ero se alo le tu. Au wha maulalo ia la vai a tei. E sa eli a tu. Tu to tasi. Lau fai lotu. Whara sa ia mrau sa tu kai o. O fai fe au o tai tai o e karisia. O fai pule o fita fita o no. O lau tusi o lau fai tu la fono. E malu ai le no. Pe tai. Pe le malu ai le li fao. O la to fa sa taulo ia te ia. O mana sasa. Fa mai ai le. Si o le sasa ai ia ua mea. Mai a tau le tai le tino. Sei mai. Sau ma ano le tino. Ia rua tu le tātau. Sei mai. Tātau. Ma sei mai. Sau le ano. Ai sea. Mo e ma o le tātau lo leilo. O mai a ambo le tātau. Au tutu tātau lotu. Lei se tas. Wana o Yesu na lawe ina i tā. Amo sa tau tuki o na au. Ai sea. Tau langa ola nei whaia mo e ma. Sa moro watu no pele. Tau langa na whaia le tua mo e ma. Ai sea ta te wha malulua. Ai sea. A whaita te lei ai le langi. E le ole tua. Au tā ua wha maurungo o tā. E se tasi e whitula i mau nea whia. Au e te tua le lotu. Ai tu talia le whaotanga o sauni e le tua. Tu whawhitai le tua. Whawhitai le tua mo le taulanga ola ne whaia mo au. Au le vai fua le stangata. Ai sila sila i fo e vai au ia te au. Ta whapea le tua vi ia oe. Whawhitai le wala wha mo au. Le tua whawhitai te le tau masui lo le anga. Watu mo le tua tato aina. Le tua whawai oe lo aina. Tai tai mai lo loto. Ina yo mau se loto tele, o mau se loto fu, se loto maulalo, se loto salmo, se loto fatua tua tu ya te. Aure se me fa mo mo atu ya te. Ai se tas fia tu lai tele. Lo ma tau te mai lo fia mana langi. Fa fitai le tu mo lo ngara pa ia ma fa ma malama la upule le fia. Mato wala ule ale ni ero ngaka pa ia tuli lo ina mfato tore vai vai lo ama. Ina ye pa ia tu pa mai pa ia ne pa ifo. Ma ia tu mau lo mato filfilinga una oe fa ola ina mato. Le ia mai lo file muio mato mafufa. Ma lo ngaka pa ia tai tai ma puleo mato loto. Ina ia mato mau le loto to moe. Mato te fina wa e sa ili lau kumoni. Ma mato wha mua mua maola mato tau moi. Whawhitai le langi fau. Wa saunia moi mato mana yo mato ai. Whawhitai mo le taulanga ola. Leli e we whai e ale lo wha maoni. Te mea luma mato tāpe leli e. Tu sia o mato ngore tu sia leo. Whamanuia e lau whanau sio mato atunu pele. Whamanuia na yo mato matua i to maamatina. Whamanuia iu so matua whapinga. Mai a fusia e mato le whero whanimoni mai a toi.
awa o i mātou lava o lau whana. Maftai e su mar whamangala ina o mātou ang sala. I lou lava suafa o mātou te talo tuai nei. Amen. Te fia whaata si pēa ma oe. O lo o lea whaa moe moe. Te fia whaata si pēa